Sa pangabigat, kasarsaritak ti presidente tayo ti tricyclean, iso nga adda ti naka-schedule nga panag-awat dati financial assistance from the provincial government this coming Wednesday, alauna ti malem. So, di ko na kanya natatay, agset kami met ti meeting, min igiddan ko ti meeting kadakwadan, tapnon may imit ko isuda, tama pagsasaritaan no ana ti request na gito yung drivers tayo, ta kitayan tayo no anat mo itulong ti gobyerno ken lokal a gobyerno ngem jay ko nakadakwadan nga may isapsapat at ti panakipaay jay financial support nga itited ti local government unit kadakwada ta nangrugi iti tawen ket adda ti implastar tayo meten nga tulong kadagito nga drivers tayo ti jeepney ken ti tricyclean tayo. So nga jay ko nagtatanga baka by first week or second week ti April tataget jay ited ti lokal a gobyerno kadakwada may isapsapat atta. Sir, other municipalities kid daw igli tricycle ket ngapit senior plated. How about the Tibinda, sir? Sa tingin ko kasapulan lang met. No siya ka magkit-kita Apo Roger kasi nakita tayo met talagang ngimbato talaga ti tawon yun ti presyo ti fuel and oil tata. Iso nga no hantay nga ikan isuda ti subsidiya ken hantay nga aksyonan detoy tata awan serbi na nga deta agbiyahe da nga awan met ti kitaen da no ag negatibon do met laeng wenno han met nga makaanay iti kasapulan dagiti pamilyada ti detoy yawid dat kadagiti pamilyada. So nga dito ti plaster na tata nga masapol nga makapagsasarita. Agkaroon kami ti masinsinan nga aksyon na dapat ti aramiden ditoy. Tapati ti provincial government tataget. Isumet dito ti ilong-lungalong da kadag tayo nga mamayores tata nga kitain tayo no kasanute nga matulungan digitoy affected tata nga tricycle and jeepney drivers tayo. Okay. Sir,